Muzika ndi mushonga une wa ḓisa shothodzo, u netulusa muya, u tandula mathada na u ḓisa madakalo. Fhedzi vhanzhi vha u shumisa u konanya vhathu khathihi na u tsivhudza lushaka afho hune lwa itwa lu tshi ṱudza hone. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ntswa-ntswa ya zwa maramani kha ṅwaha muswa. Kha vha ri ri vha avhele zwa ri vha bikela zwone madekwana ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. U bva tsha miṅwaha yo fhelaho vhupo ha tshiṱiriki tsha Vhembe ho bveledza mazhakanḓila mahulwane a muzika vhane zwa zwino ndi vho ramuzika vha bvumo. Zwa zwino hu nga hu na vhane vha khou kanda kha uyo mulenzhe nahone vho no thoma u ḓiitela madzina kha zwa muzika na u mvumvusa vhathu. Musi ri tshi khou pembelela ṅwaha muswa ro topola vhaṅwe vha vhaimbi vhane vha ḓo ri vhudza uri vha khou zwi konisa hani u bveledza muzika une wa kona u kwama vhutshilo ha vhathu nahone une wa dzula u milomoni ya vhathu. Ṋamusi ri na vhaeni vhashu vhane vha vha vhaimbi vhenevha u sedza zwinzhi nga nḓowetshumo yavho na zwine vha khou kona u zwi swikelela kha nḓowetshumo yeneyi. Kha vha vhe na riṋe vha ḓo pfa zwinzhi na u guda zwinzhi. Zwa zwino ri ṱanganedza vhaeni vhashu vhane vha vha Phaṱhutshedzo Munyadziwa ane vhanzhi vha mu ḓivha sa Mickey Black na Mulaudzi Tshiphetho ane vha mu ḓivha sa Mulaudzi TJ. Ri dovha hafhu ra vha na Rokundwa Mutheiwana ane vhanzhi vha mu ḓivha sa Roxy 2K. Ri khou ni ṱanganedza vhaeni vhashu madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ṱhamusi ndi tou thoma nga Mickey Black. Mickey Black ndi nnyi? Dzina ḽa Mickey Black ḽo ḓa ḽi tshi khou bva ngafhi? U bva ngafhi? Mickey Black ndi Phaṱhutshedzo Munyadziwa, ndi bva ngei Vuwani. Dzina ḽa Mickey Black ḽo ri ḽi tshi khou tea uri ḽi vhe hone zwo vha zwi musi ndi tshi khou thoma muzika. Nda vho tea uri ndi wane dzina ḽine nda ḓo vhidziwa ngalo hafhanoni kha zwa muzika. Nda ri ndi tshi sedza sedza tshikoloni vha tshi mmbidza uri Mickey because of my smile then nda nda mbo ḓi ṱanganisa na black uri ndi ndi ite uri ndi vhe tshi African. Ee zwa mbo ḓi ri Mickey Black. Mickey Black ehe. Ndi khou tama u ḓa kha Mulaudzi Tshiphetho ndi tama u ḓivha uri dzina ḽa Mulaudzi TJ ḽo bva gai ndi ngani a tshi pfi TJ? Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Nṋe ndi pfi Mulaudzi TJ, ndi muimbi ndi dovha hafhu nda vha muṅwali wa dzinyimbo. Mulaudzi TJ ndi dzina ḽanga ḽa vhuimbeleli ḽine uri ḽi ndi ḽi sike ḽinoni dzina ndo ya nda dzhia tshifani tshanga tshine tsha vha Mulaudzi and then TJ T ndi ndi dzi abbreviation kana ndi maḽeḓere o imelaho madzina anga. T yo imela Tshiphetho and then J yo imela Junior nga nṱhani ha uri Tshiphetho zwavhuḓi vhuḓi ndi dzina ḽa mukalaha. So nṋe ndi pfi Tshiphetho Junior so ndo mbo ḓi ri Mulaudzi TJ nda kona u shumisa sa dzina ḽanga ḽa vhuimbeleli. U bva ngafhi? Nṋe hune nda bva hone ndi bva Vondo side dza Phiphidi huṅwe vha vhaṅwe vha vha vhidza uri Thathe Vondo nga u tou ralo. Yeah. Kha ri ḓe kha kha Rokundwa Mutheiwana ene dzina ḽawe vha mu ḓivha sa Roxy 2K ndi khou tama u ḓivha uri ndi nnyi dzina ḽo ḓisa hani u bva ngafhi? Ri tshi amba nga Rokunda ri khou amba nga musidzana wa Muvenḓa o no bva hanengei Hasinthumule Western. Dzina ḽa Roxy ḽo bva kha uri Western ndi hune ya bva Makhadzi thiri ndi zwone ne? No. Oh okay, a okay. Dzina ḽa Roxy ḽo bva kha uri ndo dzulesa nga maanḓa hafha tshikhuwani and then vhathu vha vha tshi balelwa u pronouncer Rokunda. So vha tshi mmbidza Roxy, Roxy ya XY and then nda thoma muzika ndi tshi thoma muzika it came to a point uri nda ndi khou tea uri ndi wane dzina stage name so ra ḓa na madzina manzhi manzhi and then nda vhudza manager ngori no man nṋe nickname yanga ndi pfi Roxy vha dzi namba vha ri Roxy there's a lot of Roxy hafha kha kha industry so how about ri nyage dzina ḽi re unique from other people and then vha dzi namba vha ḓa na dzina ḽi no ri Roxy and then u bva hanefho nda namba ndo vha Roxy wa ma 2K. Ehe ndi khou ṱoḓa uri nga sekende dza furaru furaru muthu muthihi kha vheiwe noṱhe ndi khou tama u ḓivha uri Zwa muzika ene a zwi thomisa hani, zwo ḓisa hani khae? Zwa muzika nṋe ndo tou zwi vhona ndi tshi kha ḓi vha primary ndi tshi imbelela kha holoni kha khwaere nda vhona vhathu vho takala nda zwi vhona uri zwa muzika ndi zwithu zwanga. U thoma hafho nda mbo ḓi kona u wana vhathu vhe vha nthusa u ya studio nda thoma u imbelela. Afho zwo ḓisa hani zwa muzika, zwo thoma ngafhi? Kha nṋe zwa muzika zwo thoma hayani hangeini hashu ndi tshe muṱuku ro vha ri ro vha ro vhala nyana hafhaḽani hayani so zwezwo ndi tshi kha ḓi aluwa ro vha ri tshi ita zwo imbelela dzi khwayari hayani. And then zwo imba zwo thoma ndi tshe muṱuku nga maanḓa, so u bva henefho nda mbo ḓi thoma u imba dzinyimbo dzanga ngo to ralo, nda thoma u sika dzinyimbo ngo to ralo, nda kona u swikelela hafha hune nda vha hone ṋamusi. Ndi khou tama u ḓivha kha ene sekende dza 30 ho itea mini, o ḓiwanisani a khou dzhenisani kha kha a khou dzhena kha mbekanyamushumo ya zwa kha kha nḓowetshumo ya zwa muzika? Well, nṋe muzika ndo thoma u bva vhuṱukuni cause ndo bebelwa kha family ine muzika u hone. Nda thoma as a backuping artist ndi tshi backupa na miyanga, then nda kona u vha dancer kha Vhavenḓa Cultural Group. U bva hanefha kha Vhavenḓa Cultural Group, manager nga vha vhona uri I'm talented way further to a point uri ndi nga vha dancer. That's where nda thoma u release nyimbo yanga ino pfi Vuma, Vumani. Yes. Aiwa, ri khou livhuwa, ḽi fareni ngo ralo. Kha vha ri thome ri mavhengeleni, ri khou vhuya zwone zwino, vha songo ṱutshela kule. Ri khou tou ra vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu, mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri rise phanḓa na fhungo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha ndi mbo ḓi thoma hafhanoni kha Micky Black. Ndi khou tama u ḓivha uri ene musi a tshi thoma u imba u swikela zwino, khaedu dze a ṱangana nadzo nḓilani ndi khaedu ḓe, o dzi kundisani? Khaedu dze nda ṱangana nadzo ndi khaedu dzo nga dzo u wana fhethu ho u rikhodela. Zwiṅwe zwifhinga sa musi ndi tshi khou thoma nahone ndi khou thoma ndi ndoṱhe, wa wana uri a thina na tshelede yo ya hafho fhethu hune nda khou tea u rikhodela, mara ndo swika he nda mbo ḓi ṱalutshedzisa vha muṱani hayani, vha zwi pfesesa nga nḓila yo ntsapota no u sumbedzisa uri gai ndi khou tea u itisa hani. Na vhathu vhe vha vha khou nthusa vha vha khou nngwanela na studio fhethu hune nda nga rikhodela hone, lune zwa mbo ḓi nleludzela journey yanga. TJ, musi ni tshi thoma u imba no ṱangana na khaedu dzifhio u swikela hune na vha hone ṋamusi, zwo tou itisa hani? Tshenzhemo nnzhi ye nda ṱangana nayo ndi ya musi ndi tshi khou kundelwa u wana fhethu ho rikhoda, ngori nṋe ndi ḓi bvela Venḓa, ndi dzi village, ndi murahurahu hangeini mahayani, so ndi fhethu hune ha vha uri a hu tuvha na dzi development, studio a zwiho tsini ngo to ralo. So ndi zwone zwithu zwe nda to ṱangana nazwo uri ndi wane studio kana fhethu hune nda nga rikhoda hone, nahone hu si to rikhoda fhedzi, uri u rikhoda nda dovha hafhu nda wana quality, nga nṱhani ha uri music wanga ndi ndi ṱoḓesa nga maanḓa uri ndi rikhode fhethu hune ha vha uri hu na quality. So ndi zwone zwithu zwine ndo ṱangana badi nazwo. And then tshiṅwe tshithu tshine nda ṱangana natsho ndi tsha musi ndi tshi khou ṱoḓulusa ipfhi ḽine nda nga shumisa ḽone u imba ḽone ngaḽo. A zwi fani thiri? Zwi vha zwi sa fani, so ya, so nda fhedzisela he nda wana voice kana ipfhi ḽine nda nga to ḽi shumisa musi ndi tshi khou imbelela. Roxy 2K ene o wana o wana pfufho zwone zwino ya dzitshima, zwo to itisa hani a tshi vhuya a tshi ḓi wana hune a khou wana pfufho, lwendo lwe a lu tshimbila zwi amba mini khae? Zwi amba zwinzhi kha nṋe sa ṅwana muṱuku wa muvenḓa o thoma muzika in past few years. Huna huna vhathu vhanzhi vhane vho thoma muzika vha vhavenḓa mara a vho ngo swika hune nṋe nda swika hone. U vha kha stage tsha zwitshima and then na u wana song of the year na best new cover zwi amba zwinzhi cause vhathu vhanzhi vha khou imba, vhathu vhanzhi vha khou zama, but then nṋe sa Roxy ṅwana muṱuku ndo kona u achiever zwenezwo zwitshima award. Yes. Micky Black, aya maḓuvha a dzi Christmas na ṅwaha muswa vheiwe ni khou vhuya vho na rambiwa na maḓikiṱani uri ḓani ni imbe, ni khou vhidziwa? Ri khou eḓela, a ri khou awela. Ri khou vhidziwa, ri khou ya ra imba, ra takadza vha vhane vha ri sapota. Ee, hu tou vhori ai a zwo ngo leluwa. Kha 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 TJ na inwi vho ni khou ḓi wana vho ni khou ni khou imba nga anea maḓuvha a dzi holodei na zwi khou tshimbilisa hani? Ri khou vhidziwa dzi phathini hanefha, ri khou vhidziwa maḓikiṱani, ri khou sa zwe sa zwe a zwi ambisa zwone uri hu khou shumiwa nga maanḓa. Ya. Roxy ndi a fulufhela uri na ene ene u milomoni ya vhathu u khou bva u wana pfufho ya dzitshima, zwi amba uri na hune a khou vhidziwa hone hu nga vha hu hunzhi. Yes, I'm fully booked. Bo Botswana, bo Swaziland, bo Namibia, na ngafha South Africa. Yes. Ndi khou tama u ḓivha vheiwe ni vhana vha vhavenḓa, ni kha ḓivha vhaswa, muzika wa vheiwe ndi ngani no no ndi muzika ḓe, ni imba nga tshivenḓa muzika woṱhe na Micky Black? Nṋe thi ḓivhi zwori ndi nga to zwi ambisa hani mara nṋe ndi funa nga maanḓa flexibility na diversity, lune ndi imba nga tshivenḓa, ndi imba nga tshizulu, ndi imba nga tshitsonga. Reason yanga i uri Ṅwana wa Vuwani Tshizulu u tshi ḓivhela gai? Ndi shumisa dictionary ya Tshizulu, ndi ṅwala ḽipfi ḽine nda khou ṱoḓa ḽone, but besides than that ndi a to ndi to tshi takalela Tshizulu. So ndi tshi khou itela uri ndi kone u swikelela na avho vhane vha nga vha vha sa pfhi mini Tshivenḓa. TJ, inwi ni imba nga Tshivenḓa fhedzi, ni a ṱanganyisa, hu itea mini? Kha nṋe zwine zwa itea ndi imba nga Tshivenḓa fhedzi hai, ndi imba na vhaṅwe vhaimbi vha dziṅwe tshaka u fana na vha Xhosa, vha Zulu nga u to ralo. So ndi imba nga Tshivenḓa mara ndi ṱanganyisa na vhaṅwe vhaimbi vha dziṅwe dzitshaka nga u to ralo uri music wa vho riṋe u sa fhelele Venḓa fhedzi, u na vhaṅwe tambiwe vhathu vha fhethu kone u hoṱhe. pfa. Roxy ene o wina pfufho dza dzitshima, ndi muzika wa Tshivenḓa hezwo. Wawe ndi wa Tshivenḓa fhedzi na kana wa ṱanganyisa na dziṅwe nyambo nga u pfufhifhadza? Muzika wanga wo ndo ṱanganisa because ndi khou imba nga dzi language nnzhi, ndi khou nyaga u unite vhathu vha Afrika sa musi ndi ṅwana wa muAfrika. Ndi imba nga Tshizulu, ndi imba nga Tshipedi, ndi imba nga Tshitswana na nga Xitsonga uri na muthu ane a sa pfi Tshivenḓa a kone u pfa nga Tshizulu, na muthu ane a sa pfi Tshizulu a kone u pfa nga Tshivenḓa. So ndi khou zama u accommodate vhathu vhoṱhe vha fha Afrika na vhathu vhoṱhe uri vha kone u unite vha takale nga nyimbo dzanga, muṅwe a tshi khou imba nga Tshizulu, muṅwe a tshi khou imba nga Tshivenḓa. Yes. Vhathu vha khou ḓivhudzisa uri afha nnḓa muzika u kha ḓi wana thikhedzo na lune u a rengisana, u a kona u ḓiwanela zwithu na zwine a kona u zwi fara, vho uri na ngoho muzika u khou nḓisela hezwinoni, tshelede i khou kona u dzhena na kha muzika? Micky. Ndi vhona u nga ri kha muzika arali ri tshi nga to sedza ra amba ngoho, muzika u itesa tshelede nga kha dzi bookings. Ehe, lune kha nṋe ri tshi uploader muzika ri tshi u isa vhathuni, ndi vhona u nga ri kha nṋe zwi nga investment. Ee, ndi vha ndi khou ndi khou invest. Kha ḽi fare ngo ralo. Aiwa, zwa zwino kha vha ri ri ye maragani, ri tshi vhuya vhaimbi vhashu vha kha ḓi vha na manzhi e vha ri farela hone. Kha ri mbo ḓi pfukha nga mavhengeleni. Zwa zwino ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri khunyeledze nyambedzano yashu. Musi mbekanyamushumo i tshi swika magumoni, vhaimbi vhenevha vha ḓo onesana navho nga u vha kanzwa zwiṱuku nga mizika yavho vha songo vhuya vha ṱahela na luthihi. Kha ndi mbo ḓi vhuye kha vhewe vhaimbi vhanga, ndi khou tama u ḓivha ṱhamusi kha Micky Black uri ṅwaha khoyu wo thoma ndi zwifhio zwe a ḓivhudza zwone zwine a khou tama u ḓivhona a khou zwi swikelela kha ṅwaha muswa, zwine ṱhamusi zwi nga zwo mu balela kha ṅwaha wo fhiraho wa 2024? Arali vhathu vha nga sedza ṅwaha wa 2024, ndo thoma u pfala vhukati ha ṅwaha, zwine ndo feila consistency lune hoyunoni ṅwaha ndi khou nyaga uri ndi khiphe consistency yo fha vhathu muzika u thoma ṅwaha u tshi thoma u swika u tshi fhela, na u kona u imba na vhaṅwe vhaimbi nga nṋe. TJ, ndi zwifhio vho zwine na khou tama u zwi swikelela kha uno ṅwaha muswa? Ndi khou livhuwa. Nṋe zwine nda khou tama u zwi swikelela ndi uri ndi bvise project nga nṱhani ha uri u bva tshe nda bvisa album yanga ine ya vhidzwa upfhi Mafula, vhathu vha khou i ḓivha nga luya luimbo lune lwa vhidzwa upfhi Arifani. Yo bva nga 2021, so u bva tshe tshiḽa a thi thu dovha hafhu nda bvisa iṅwe album. So kha hounoni ṅwaha muswa wa 2025 ndi nyago u ḓiwana ndo bvisa project, ndo shuma na vhathu vho no nga vho Micky nga u to ralo. Ya, zwine nda khou ḓo Roxy ene muthu anga to amba uri ṅwaha wa 2024 wo mu fara zwavhuḓi, 2025 hu khou ḓa zwifhio? Well, 2025 na nṋe ndi khou nyaga u ḓivhona ndi khou achieve zwinzhi, ndi khou nyaga u ḓivhona na nṋe ndo collaborate na vhaimbi vha Venḓa nga maanḓa uri ri kone u takusa shango ḽashu ḽa ḽa Vhavenḓa, ri kone u takusa na language yashu sa Vhavenḓa. Ndo feature vho Micky, vho JR Player, vho Asati, vho Mizophil, yes. Ndi khou tama u ḓivha kha vheiwe, ni kha ḓivha vhaswa, zwa tshikolo zwi khou tshimbilisa hani kana hu khou itiwa zwa muzika fhedzi? Nṋe ndi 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 almost done. Okay. Kana ndi done hanefho. Fhedzi ho dzheniwa tshikolo? Ee. TJ? Okay, so kha nṋe ho dzheniwa tshikolo and then hu kha ḓi dzheniwa tshikolo futhi and then hu khou itwa na zwa music ngo to ralo. Roxy ene? Ndo fhedza but ndi khou tertiary. Okay. Jen, yes. Okay. Ndi khou tama u ḓivha ṱhamusi nga u pfufhifhadza kha vheiwe vhaswa vhane vha nga vheiwe vhane vha nga vha vha na dzangalelo ḽo takuwa u ḓivhona vha khou imba na vhone, ni nga vha eletshedza mini, vha ite mini uri na vhone vha ime? Nṋe ndi nga to nyaga u amba na vhaswa vha vhasidzana uri arali ni khou ṱoḓa u dzhena kha this music industry ḓi ṱhonifheni nahone ni ḓivhe zwa uri ni khou nyaga u ita muzika ngori ni to zwi funa zwi tshi bva mbiluni ngori it's hard out there dzi a vhuya. TJ vhaswa vho no nga inwi ni ri mini khavho muzika wa ḓea kana hai kha vha ḓi dzulele haningei kha vha tambele kule? Music zwi tou vha mbidzo so zwavhuḓi vhuḓi Ndi khou zwi amba nga nṱhani ha uri hu na zwithu zwinzhi zwine zwa nga ita uri muthu a nyame nḓilani and then tshiṅwe tshithu tshine nda nga to tshi amba tshine nda nga to tshi ambesa ndi uri muthu u tea u vha consistent kana u tea u ita tshithu tshithihi o ḓi funga uri a kone u guda nahone a a vhe na zwithu zwinzhi zwine vhathu vha mu takalela ngazwo nahone kana zwi achiever kha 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 buḓo ḽawe ḽa music. O tou ralo. Roxy ndi khou tama u ḓivha kha ene, ene uri mini kha vhaswa nga u pfufhifhadza nga sekende dza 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 fumbili fhedzi. Nṋe ndi nga vhudza vhaswa uri vha vha ḓithembe and then ndi khou nyaga uri muthu a tshi khou nyaga u ita tshithu especially kha music industry muthu kha vhe na passion. Muthu kha vhe na hope muthu kha vhe na way forward because kha muzika arali u si na passion u si na confidence u si na way forward a hu na hune u kho ḓo ya hone so zwi thoma ngo ḓithemba zwa bva na kha vhabebi zwa ḓa na kha respect then wa kona u phumelela. Ndi khou tama u ḓivha kha vheiwe ṱhamusi ndi tou vha na sekende dza fumi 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 fhedzi zwa uri vhaimbi vha vhavenḓa a vha tu vha tsini a vha tu ṱoḓa u tou shumisana zwavhuḓi ndi zwone na uri mini ngazwo Micky Black? Hai nṋe ndo tou pfha zwi tshi ambiwa ṱhamusi ndi ngori ndi na vhuṱama havhuḓi na vhaimbi vhanzhi ende ndi nga tori ndi kha ḓi tou takuwa zwino ndi nga ri vhaimbi vhane nṋe nda vha ḓivha. TJ ndi zwone na second dza fumi fhedzi. Nṋe ndi ḓo pfha zwi tshi ambiwa fhedzi hai vhaimbi vhavenḓa vhane nda vha ḓivha vho Humbulani Ramagwedzha ri na vhuṱama havhuḓi nga maanḓa vho Makhadzi Makhadzi o ḓi to ita a tshi khomentha na kha dziṅwe dza dzi nyimbo dzanga u sumbedza uri a hu tou vha na zwiṅwe zwithu zwine khamusi ro ro farana. Roxy ene vho. Ndi ndi nṋe ndi soko zwi pfela ngori na nṋe relationship yanga na vhaimbi vha venḓa vhane nda vha ḓivha i right especially ngori nṋe ndi based nga fha saidini dza Gauteng so vhathu vhanzhi vha ya ḓi vhudzisa uri Roxy ndi nnyi ndi ṅwana wa gai mara so far vhathu vhane nda vha ḓivha ri sharp ro farana sharp yes. Micky Black, TJ khathihi na Roxy ndo livhuwa vhukuma. Zwa ṋamusi ro bika ro vha avhela kha vha ri ri a gadze henefha. Mathina arali vha tshi tama u vhona dziṅwe dza mbekanyamushumo dza zwa Maramani vha nga dzi wana kha siaṱari ḽa YouTube ḽa SABC Mafhungo na kha app ya SABC Plus. Ndi a tenda vho ḓiphina nga mbekanyamushumo ya madekwana a ṋamusi. Ri vha tamela ṅwaha muswa wavhuḓi, zwi vha nakele hoṱhe hune vha kanda hone na u tshimbila hone. Aiwa a ri vha sii fhedzi vhaimbi vhenevha vha vale ino mbekanyamushumo ya ṋamusi khathihi na u vha ṱanganedza kha ṅwaha muswa nga mizika yavho. Yowa. Ndatenda inwi arongonewo fana arongonewo fana arongonewo fana ndatenda ndampira inwi arongonewo fana arongonewo fana arongonewo fana vanine ndinivudze vanine ndinivudze vanine ndinivudze arongonewo fana bewene ndinivudze bewene ndinivudze bewene ndinivudze arongonewo fana Ndinesipho nawe unesakho ndisiphiwe zindlondlo nawe usiphi esakho azifani. isicathulo. Athi na ndavha na u tambula ndi ḓo popa. Athi na ndavha na u sogola ndi ḓo popa. Tshedza tsho swika zwi khou luga bengihluphekile bengizwiswa ubuhlungu. Manje kushintshile akufani nakwazolo bengihluphekile bengizwiswa ubuhlungu. Manje kushintshile akufani nakwazola. Tshifhinga tsho no ṱuwa nna thingo dzhaya itshano ntsukumedza nna thingo dzhaya itshano ntsukumedza nna thingo dzhaya. Ḽi ḓo mona vhili mungana nṋe zwa nakela andiri ḽi ḓo mona vhili murena nṋe zwa nakela ḽi ḓo mona vhili mungana nṋe zwa nakela ḽi ḓo mona vhili murena nṋe zwa nakela zwa nakela nṋe zwa nakela zwa tshenela nṋe zwa tshenela zwa nkunela nṋe zwa nkunela zwa ntshenela nṋe zwa ntshenela.